On tuma non cernooɓe ɓen, ɓe eggi ɗoo, ɓe jantanii en ɗoo yoga e ñaawooje humondirɗe e lonngal ngal fahin. Ɓe maaki, rahimahullah, "Wa man nasiya lum'atan," kala on accuɗo waadere, "aw udwan," maa ɗun teral, "min ghuslihi," e lonngal makko ngal, "baadara ila ghaslihi," o hawjay, o adito, o yacco, "ila ghaslihi," faade e lootugol ngal teral ngal o acci ɗon, "hiina tadhakkurihi," saa'a, maa ɗun saanga nde o annditi teral ngal. Hara on tigi o yejjituno, o looti, o yejjitino soodaade. Maa ɗun lootugol junngo ngon haa ka coɓɓudi, o yejjitu ɗun ɗon. E hino ɗun ɗon on ɓuuɓaali. O yejjitu non fii muɗun fes. Maa ɗun nduu nowru ɗoo hino muusa mo, maa ɗun hino o woɗɗon ko woni e rentaade, o inna jooni o accay haa o gayna, on tuma o ɓuɓɓina ndu. O yejjita on tuma. Ɓe maaki, si tawii ko non woniri, nde o annditi o haray waɗɗike mo nde o yahata kisan, o loota kon ko yejjitunoo ɗon. "Walaw ba'da shahrin," hay si tawii non ko ɓaawo lewru, "wa a'aada," o fillitoo, "ma salla," kon ko o lootunoo, "qablahu," adii o lootitude kon ko yejjitunoo ɗon. Si tawii ma salla, kon ko juulunoo, qablahu, adii o lootitude ko yejjitunoo kon. Haray si tawii on tigi o lootinoke bimbi ka subaha, o yejjitiino lootugol nowru ndun e misal. O annditoyii ka alansara wondema dey ko o lootinoo bimbi, o yejjituno lootude nowru ndun, ɓe inni haray yo rutto ka hurgo, o loota nowru ndun, o arta, o fuɗɗitoo juulugol, o fillitoo subaha on. Si tawii subaha on ko ɓaawo lonngal ngal o juulunoo mo, o fillitoo subaha on, o fillitoo fanaa on, si o juula alansara on. Haray ko faaminii non e haala maɓɓe kan ɗoo, wondema waɗɗaaki mo nde o lootitotoo kesun. Haray o yahay tun o ɓuɓɓina kon ko o ɓuɓɓinaano. Haray ɗun ɗoo yonii mo. Ko ɗun ɗoo woni ko faaminii e haala kan ɗoo. Ɓe maaki, "Wa in akhkharahu," si tawii non o nettinii lootitugol kon ko yejjitunoo ɗon, "ba'da zikrihi," ɓaawo nde o annditi, o annditi jooni ka alansara wondema o lootaano nowru ndun bimbi. O inni jooni yo habbo tun haa ɓuranii seeɗa. Si tawii o yaha o lootoya, ɓe maaki haray batala ghusluhu, lonngal makko ngal fow haray bonii ɗon. Si tawii o annditi tun o yehi o lootoyi, awa lonngal makko ngal hino selli, ngal o lootinoo bimbi ngal. Haray ɗun ɗoo wa'i wa si tawii o timmintinto woni ko luttunoo kon. Kono non o fillitoto kon ko o juulunoo ɓaawo ngal lonngal ɗon. Si tawii non o nettinii lootoygol ngol ɓaawo nde o annditi, o annditi o jooɗike haa woni on tuma si tawii o yehi fii lootitoygol, ɓe inni haray ɗon lonngal makko ngal to boni, ko bee o fillitoo lonngal ngal fow. Ɗun waɗi si tawii ɓe maaki ɗoo batala ghusluhu. Kono non, si tawii, fa in kaana, si tawii kon ko o yejjiti ɗon, nden waadere ɗon, maa ɗun ngal teral ngal o yejjitunoo ɗon, si tawii fi a'da'il wudu'i, ko e tere salligii ɗen, kon ko yejjiti ɗon woni, wa sadafahu ghuslul wudu'i, wa sadafahu, hara hawrondirii e lootugol ngal tere ɗon, ngal teral ɗon, ghuslu, lonngal al wudu'i, salligii ngal. On tigi nde himo salligotoo, o lootay juuɗe ɗen haa ka coɓɓuli. Ko himo, nde himo loototono, nde himo hibbitotono ndiyan ɗan, ɗun ɗon o lootoraano junngo ngon ɗon. Kono non ko o salligotono, adii o hibbitaade ndiyan ɗan, o lootiino junngo ngon. Ɓe maaki, kon ko o lootunoo junngo ngon ɗon, fewndo o salligotono, ajza'ahu, ɗun ɗon haray yonii mo. O yahataa o fillitoyoo lonngal makko ngal. Kono non, si en ndaarii kon ko ɓe jantii ka fuɗɗoode ka farillaaji lonngal, wondema wal fawru e yaccagol ngol, jokkindirgol ngol, ɗun ɗon hino rutti kon ko ɓangi e maaku maɓɓe arano on. Sabu hino faamini e maaku maɓɓe arano on, on tigi si o annditi tun o yehi o lootoyi kon ko yejjiti ɗon, haray lonngal makko ngal, ngal timmi. Kono non, wanaa ɗun ɗon yaadi e sartingol jokkindirgol ngol. Si tawii en inni wal fawru, jokkindirgol ngol, maa ɗun yaccagol ngol ko farilla, awa on tigi si o accii jokkindirgol ngol, awa lonngal makko ngal haray boni. Foti o annditi tun o yehi lootitoygol maa ɗun o nettin, ɗun ɗon o alaa lonngal. Sabu non o nettinii hakkunde ɗon. E hino en jantike ɗaa fewndo Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam maakani oo ɗaa, wondema yo o yahu o fillitoo salligii on e lonngal ngal, ɓe ma e julde nden. Fa amarahu an yu'ida al wudu'a wa salata. On yejjitinooɗo embere baadere e koyngal muuɗum ngal. Haray si tawii ɗun ɗaa hino yonayno, ɓe maakanayno mo tun yo yahu o lootoyo baadere nden o arta, waadere nden. Kono ɓe maaki yo yahu fillitoo salligii on. Ɗun ɗon hino tindini wondema yaccagol ngol hino waɗɗii ka lonngal. On tigi ko bee o yaha, o lootoo kesun. Si tawii o annditii wondema o wuɓɓinaano ɗun ɗaa, e hino le distance, zamaanu yaajuɗo, juutuɗo, wonii hakkunde muuɗun. Kono on zamaanu juutuɗo ɗon, woɓɓe ko hattirta mo ko ngal teral aranal, si tawii ngal yoori, adii o lootude hikkungal ɗon ngal. Si tawii wonirii non, haray ɓe inna ko bee on tigi yaha o fuɗɗitoyo. On tigi si tawii ko e salligi o woni e misal, o soodike, o wuyɓike, o sorkinike, o looti yeeso ngon, o sulmike, o habbike ɗon haa yeeso ngon yoori, si o ari fii lootugol juuɗe ɗen haa ka coɓɓuli, ɓe inna haray ko bee o fuɗɗitoo kadi. Fii honɗun? Sabu non o jokkindiraali, o yaccaaki ka lootugol tere salligii ɗen. Ko wano non kadi ka lonngal ɗon. On tigi si tawii o lootike, o accii goɗɗun e nder lonngal makko ngal, ko ɓuuɓaali, haray ko bee on tigi o fuɗɗitoo lonngal ngal si tawii dumunne on juutii. Kono si tawii dumunne on juutaali, haray o aray o timmintinoo ɗun tigi, o lootita, haray ɗun ɗoo yonii mo. Kono si dumunne on juutii tun hakkunde lootugol makko ngol e yi'ugol mo kon ko lutti ɗon, haray ko bee o fuɗɗitoo lonngal ngal. Haray ko ɗun ɗoo woni ko sartingol e farlugol yaccagol ngol nafata e sugu oo alhaali ɗoo, wondema on tigi, si tawii tun woodii ko o acci, o ɓuɓɓinaali e nder lonngal makko ngal, o annditoyi ɓaawo nde dumunne on juutoyi, haray ko bee o fuɗɗitoo lonngal ngal e baa o juulita kala kon ko o juulunoo ɓaawo ngal lonngal ngal timmaano arano. Haray ko ɗun ɗoo woni ko ɓe jantini en ɗoo, hiɗen darna ɗoo taw, inchallah, fii alansara on. Wallahu ta'ala a'lam. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين، وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Haray gaynitoɗen ko yowondiri e lonngal ngal kon e ko ceernooɓe ɓen jantani en e nde deftere ɗoo, woni Matnul Akhdari. Ɓaawo nde ɓe anndini en ko honno lootortee, e ko honɗun woni farillaaji ɗin e lonngal ngal, ko honɗun woni sunnaaji ɗin, haray ɓe hikkintini ɗon non jooni piiji tawayɗi mo lootaaki lonngal ngal, haray hiɗi harmani on tigi, ɗi dagantaako mo. Goɗɗo si tawii gootel e ɗin piiji waɗɗinayɗi lonngal, ɗi ɓe jantaninoo en ɓaawo to, woni janaaba maa ɗun fiilayee e ko waytata non. Si tawii gootel e ɗin piiji ɗon o wondii e muuɗun, haray dagantaako mo nde o ɓadotoo, nde o watta kon ko ɓe woni en e jantanaade ɗoo, haa o lootoo ngal lonngal ngal ɓe sifanii en naanen. Haray ko honɗun woni ɗin piiji? Ɓe maaki rahimahullah, faslun, keerol, laa yahillu, dagantaako, lil junubi, wonduɗo e janaaba, dukhulul masjidi, naatugol e nder juulirde. Sabu non Allahu daali, "Wala junuban illa abiri sabilin hatta taghtasilu." Haray on dagananaaka, on daginanaaka, si tawii ko on wonduɓe e janaaba, nde naatoton ka juulirde haa lootoɗon, si wonaa de hara ko rewoowo tun feƴƴa, hara ko haaju kadi hittuɗo rewni mo e nder juulirde nden. Haray ko ɗun ɗon woni ko on tigi newnante, kono si wonaa ɗun, haray lasli on ko dagantaako wonduɗo e janaaba nde o naatata e nder juulirde. Si tawii non ko fiiliiɗo, hino sella ka on tigi naada goɗɗun e junngo makko, e misal, maa ɗun koyngal makko e nder juulirde nden, ka sellataa, haray ɗun ɗon hino sella. Sabu non ari e hadiis ka Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallama maakanno yumma Aisha radiyallahu anha, yo ɓe hendano mo, woni yo hendano ɓe, yumma Aisha yo hendano Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama goɗɗun. Yumma Aisha radiyallahu anha, e fiqhu maɓɓe on, ɓe maaki hiɓe wondi e janaaba. Ɓe tamƴini awa haray ɓay hiɓe wondi e janaaba, si tawii ɓe naadii junngo maɓɓe ngon ka nder juulirde ton, haray ɗun ɗon hino haɗaa. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama maakani ɓe wondema wanaa ɗun ɗon faandaa. Haray ko naatugol ngol o fow woni ko haɗaa kon. Kono on tigi si tawii o naadii junngo makko ngon tun, maa ɗun koyngal makko ngal tun, haray ɗun ɗon on ƴettaali ñaawoore naatugol mo o fow. Haray ko ɗun waɗi si tawii on tigi no haani anndude, haray feccere ƴettataa ñaawoore fow e sugu o alhaali ɗoo. Al juz'u la ya'khudhu hukma al kulli fii ka naatugol ka juulirde ɗoo. On tigi si tawii ko junngo makko ngon tun woni ko o naadi e nder juulirde nden, haray o naataali e kon ko jantaa ɗoo wondema hino harmi. Ko ɗum waɗi si tawi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maakani Ummu Aisha radiyallahu anha, tuma nde ɓe inni, "Inni haid," o hiɓe fiili kamɓe Ummu Aisha, ɓe maaki, "Inna haydataki laysat fi yadiki." Wondema fiilayee maaɗa on wanaa ka junngo maaɗa woni. Haray wanaa junngo ngon wondi e fiilayee, wondema on tigi si o naadii ngo haray hino harmi, awa haray ɗum ɗon hino tindini. Si tawii ko seeɗa e ɓanndu makko ndun o naadi ka nder juulirde, woni kanko fiiliiɗo on, maa ɗum kanko gorko wonduɗo e janaaba, maa ɗum suddiiɗo wonduɗo e janaaba, haray ɗum ɗon naataali e ko haɗaa kon. Ko haɗaa kon ko nde o naatata o fow e nder juulirde nden. Haray non ɓe maaki, "Wala qira'atul Qur'ani," dagantaako mo kadi kanko wonduɗo e janaaba, maa ɗum fiilayee on nde o janngata Alqur'an. Dalil muɗum ko Ali radiyallahu anhu janti wondema, "Wa lam yakun yahjubuhu," wondema Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam haɗataano ɓe, wirnataano ɓe, "anil Qur'ani shay'un laysa al janaba." Ko janaaba tun wonnoo ko haɗata ɓe janngude Alqur'an. Ɓe maaki kamɓe Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, "Kana Nabi sallallahu alayhi wa sallam," maa ɗum, "Kana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yakhruju min al-khala'i fa yaqra'u al-Qur'an wa ya'kulu ma'ana al-lahma wa lam yakun yahjubuhu 'ani al-Qur'an shay'un laysa al-janaba." Wondema Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe yaltayno ka hurugo, ɓe jannga Alqur'an. Wondema ɓe salligaaki taw. Awa haray na yaltugol ka huntugol haaju muɗum, yahugol hurugo yalta, ɗum ɗon haɗataa on tigi janngude Alqur'an. Si tawii ko tayre sugu nden ɗon o wondi, ɗum ɗon haɗataa on tigi janngude Alqur'an. Sabu non no Ali radiyallahu anhu jantori ɗoo non, wondema ɓe ñaamidayno kadi, ɗum ɗon fow haɗataano ɓe janngude Alqur'an. Kono non ɓe maaki, "Wa lam yakun yahjubuhu 'anil Qur'ani shay'un laysa al janaba." Hay huunde kadi haɗataano ɓe janngude Alqur'an si wanaa janaaba. Hadiise on hino janta ka Sunan Abi Dawud e Nasa'i, Ibnu Majah. Joomiraaɓe ganndal goo hino lo'ini mo, wano Cheikh Albani rahimahullah. Kono woɓɓe goo hino inni ko hadiisun hasanun, wano Cheikh Shu'aibul Arnaout ka Sahih Ibn Hibban, maa ɗum Al Musnad, woni Musnadul Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah. Haray ɓen ɗon on, hiɓe janti wondema hadiise on ko labaaɗo, ko hadiisun hasanun moƴƴo, himo dallinoree wonde kala woɓɓe hino yuwi jurol makko ngol, wano jantorɗen non e Cheikh Albani rahimahullah. Haray on hadiise ɗon, si en ndaarii mo, en tuuginorii mo e ngon senngo ɗon, en innay awa dagantaako on tigi nde o janngata Alqur'aana himo wondi e janaaba. Foti ko janaaba wowuɗo on, ko o hoyɗitiiɗo, maa ɗum ko o yiiduɗo e moodi makko, maa ɗum sonna makko, maa ɗum hara ko wondunooɗo e fiilayee, maa ɗum ɓesngo. Haray dagantaako ɓen ɗon fow nde ɓe janngata Alqur'aana on, sabu ko oo hadiise ɗoo tindini kon. Joomiraaɓe ganndal ɓen kadi, rahimahumullah, ɓe maakay wondema Alqur'aan ko huunde mawnunde. Haray on tigi si tawii hino wondi e sugu oo soɓe ɗoo, hino haani nde o woɗɗintinta Alqur'aana on ga e makko. Awa haray fii memugol Alqur'aan, na ɗum ɗoo wonɗen jantaade ɗoo. No en jantinoke e darsu feƴƴunooɗo, wondema mo salligaaki, hara mo wondi e tayre tosokere nden, o memataa Alqur'aana timmuɗo on. Na fii memugol Alqur'aan ɗoo. Haray ɗoo ko fii janngugol ngol. Janngugol ngol hino newnanaa wonduɗo e tayre, hara wanaa ko waɗɗinta lonngal. Hara ko salligii waɗɗii mo, hino newnanaa nde o janngata Alqur'aana on, hara o memaali Alqur'aan, o memaali kaamilu on. Kono non si tawii ko lonngal waɗɗii on tigi, ɓe maaka haray لا يحل له أن يقرأ القرآن. Wano ceerno ɓen jantani en ɗoo jooni, wondema لا يحل للجنب دخول المسجد. Dagantaako wonduɗo e janaaba naatugol e nder juulirde, ولا قراءة القرآن, wano non kadi janngugol Alqur'aana, إلا الآية, si wanaa embere aaya, ونحوها, maa ɗum ko nannditata e muuɗum, للتعوذ, fii uuzinnagol. Honɗum woni ɗum? Woni goɗɗo si tawii himo faalaa uuzinnaade, o inna e misal, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Wano sugu ɗum ɗon, maa ɗum on tigi inna, أعوذ برب الفلق من شر ما خلق. E sugu ɗum, hara ko uuzinnagol, ɗum ɗon ɓe maaki haray himo newnanaa. En innataa ko Alqur'aana woni e janngude ɗon, sabu non kanko ko janngiri ɗum ɗon, wanaa fii faandagol janngugol Alqur'aan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Wanaa sugu non. haray ko uuzinnagol woni ko faandi e muɗum. Maa ɗum on tigi yi'a ɗo huunde welaynde mo, o inna alhamdulillahi rabbil alamin. Ɗum ɗon, alhamdulillahi rabbil alamin, ko aaya e Alqur'aana on, kono non wonaa janngugol o faandi ɗon, ɓe maaka ɗum ɗon naata e ko haɗaa ɗo kon. Ko ɗum waɗi tawi ɓe maaki illa al ayata, si wonaa wano aaya, wa nahwaha e wano aaya, si wonaa aaya, wa nahwaha e wano aaya, litta'awwudi, fii uuzinnagol, wa nahwihi e ko nannditata e uuzinnagol, wano dallinorgol. On tigi himo yewta ɗo nii tun, o lanndaama ñaawoore goɗɗum, himo wondi non e janaaba, o inna hi ɗum ɗo hino dagi, sabu non ka huunde kaari, o janto aaya ɗon, maa ɗum feccere aaya, e ko waytata non. Ɓe maaki haray ɗum ɗon on naata e ko haɗaa kon. Sabu non ɗum ɗon ko lil istishhaadi, ko dallinorgol, ko sembinorgol non, wonaa janngugol aaya on woni ko faandi, aw haray janngugol Alqur'aana e uuzinnagol, maa ɗum dallinorgol hino serti, na ñaawoore wootere nden. Ko ɗum waɗi goɗɗo si tawii himo yewtude e khutuba maa ɗum e yewtere ni, muhaadara, o arii e ka Alqur'aana woni, himo faalaa dallinorde aaya, ɗon en innataa mo ko yo innu, "A'uudu billahi mina shaytaani rajim," si o jannga aaya on. En innay mo janngugol Alqur'aana ngol, ko kañum inna yo uuzinno, "Fa idaa qara'ta al-Qur'aana fasta'iz billahi mina shaytaani rajim." Ɗum ɗo non wonaa janngugol Alqur'aana wi'etee. Ɗum ɗo ko dallinorgol ni. Maa ɗum on tigi himo moolande, mo du'anaade paykoy makko koy, moola koy, misal, ko wiyetee al-i'aaza. O inna, "Qul a'uudu bi rabbil falaq, min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab." Ɗum ɗon on, en innay wonaa janngugol on tigi faandi, ko du'anagol ɓe, moccugol ɓe, maa ɗum moolingol ɓe. Haray naa ɗum ɗon woni janngugol ngol. Goɗɗo si tawii himo waɗde yewtere, o hewti e nokku himo faalaa addude ɗon dalil huunde kaari, haray yiɗanaaka mo nde o innata, "A'uudu billahi mina shaytaani rajim," si o wowla. O wowlay tun aaya on. Sabu non, ɗum ɗo wonaa janngugol Alqur'aana non, ko dallinorgol tun. Haray ɗum ɗon hino serti hakkunde janngugol ngol e wowlugol aaya ɗon fii dallinorgol mo. Haray karamokooɓe ɓen hiɓe senndi ɗum ɗon. Ko ɗum waɗi tawi ɓee ɗoo ɓe ittintini sugu ɗii alhaaliiji ɗoo. Haray dagantaako mo nde o janngata Alqur'aan, kono non si tawii ko wano mooloragol aaya, maa ɗum dallinorgol aaya, haray ɗum ɗon on naataali e ko haɗaa kon. Ɓe eggi ɗon non e ñaawoore goo kadi. E ɗen ñaawooje humondirɗe e wonduɗo e janaaba. Ɓe maaki wondema, "Wala yajuuzu liman la yaqdiru ala al-maa'i al-baaridi an ya'tiya zawjatahu." Wala yajuuzu, dagantaako, liman la yaqdiru, on mo waawata, ala al-maa'i, huutorde ndiyan, al-baaridi, ɓuuɓuɗan. On taway ɗo waawataa huutorde ndiyan ɓuuɓuɗan ɗan, ndiyan ɗan hino ɓuuɓi, ko fewndo jaangol e misal. E hino le o suusataa huutorde ɗan. Ɓe maaki haray dagantaako mo, an ya'tiya zawjatahu, nde o arata e ɓeyngu makko, nde o yiidata e ɓeyngu makko. Hatta yu'idda, haa o hebla al aala, aala on e wasiila, tawayɗo on ɗon hino wawna mo huutorde ndiyan ɗan. Hatta yu'idda al aalata, haa o hebla aala on, illa an yahtalima, kono non si tawii ko o hoyɗitiiɗo, fala shay'a alayhi, hay huunde fawaaki mo. Ko honɗum woni ko ɓe jantanii en ɗoo? Ko wondema si tawii ko fewndo jaangol, maa ɗum hino ndiyan ɗan hino ɓuuɓi, oo ɗoo o waawataa huutorde ndiyan ɗan. Haray si o yiidii e ɓeyngu makko, lonngal ngal waɗɗike mo. Himo anndi non le o suusataa ndiyan ɗan. Ko honɗum o waɗata? O inna jooni himo taamoyaade. Sabu non himo huli lorra, si tawii o huutori ndiyan ɗan. Tawi woni ɗon yahay o lootoyo, himo huli lorra. Wota ndiyan ɗan lorru mo. Maa ɗum himo nawni, o waawataa huutorde ndiyan ɗan. Ɓe inna, awa haray on tigi wanaa yo o yiidu e ɓeyngu makko e sugu on alhaali ɗon. Si wanaa hara o lorror woɗɗitagol ɓeyngu makko. E hino tuuyo makko hino memminii. Mo hatonjini e yiidugol e ɓeyngu makko. Jooni non ndiyan ɗan ko ɓuuɓuɗan. Ɓe inna si tawii o accii ɗon hara o yiidaali e makko, ɗum ɗon hino tampina mo, hino naɓa miijo makko e piiji tawayɗi o newnanaaka miijitagol fii majji, maa ɗum o ndaara ko haanaano ndaarude, maa ɗum waɗa ko haanaano waɗde, ɓe maaki ɗon haray himo newnane sabu ɗum ɗon. Kono non, si tawii wonaa ɗum ɗon, on tigi o innataa tun, awa jooni himo yiidude e ɓeyngu makko, himo anndi le o waawoytaa lootorde ɗan ndiyan ɓuuɓuɗan ɗon. Si tawii kadi ndiyan ɓuuɓuɗan ɗan hino ɗon, kono himo waawi wulnude ɗan, ɓe inni awa haray yo heblu fof haa moƴƴa. Hara si tawii o faaloyaama lootaade ɗon, o loototo, adii waktu on yaltude, haray o gayni lootaade, o juuli. Kono si tawii o weltindike, o yiidi e ɓeyngu makko, on tuma o immoyike fii wulnugol ndiyan, haa waktu on yalti e muuɗum, haray ɗon ko o bakkonɗinɗo. Ko ɗum ɗo woni ko ɓe tindinani en ɗo, wondema dagantaako mo nde o yiidata e ɓeyngu makko, si tawii o waawataa huutorde ndiyan ɓuuɓuɗan ɗan, haa o hebla ko ɗan wulnirtee kon. Hara o annda, si o gayni ɗon, himo waawi huutorde ɗan, e hino waktu on le yaltata. Ko ɗum ɗo woni ko ɓe tindinani en e ɗii binndi ɗo. Ko woni tun non, haray innugol hino harmani mo nde o yiidata e ɓeyngu makko haa o ɗumanno ɗon, haray ɗum ɗon on no hatonjini e dalil goo tiiɗuɗo. Sabu non, on tigi himo daginana yiidugol e ɓeyngu makko maa ɗum moodi makko. Si tawii ndiyan ɗan hino ɓuuɓi, hino woodi ton alhaali goo mo Allaahu shar'inani mo, si tawii ndiyan ɗan lorray mo, haray woni taamagol ngol, si tawii ɗum ɗon lorray mo. Kono non, on tigi wanaa yo o welsindo gaa e farillaaji ɗin. Sabu non, goɗɗo si tawii o inni, "Awa, haray ndiyan ɗan hino ɓuuɓi, mi taamoto, mi waɗay ko mi faalaa o, e mi yiiday e ɓeyngu an ko, si tawii mi ɗumannike, mi taamoto." Haray on tigi wanaa yo jogitor non, yo jogito ko ceernooɓe maaki ɗoo kon. Sabu non, ɗum ɗoo on fow hino tindina wondema saddu zara'i. Goɗɗo wanaa yo o accitu farilla makko on. Farilla on ko lootagol ngol. Aw haray si tawii o anndi o waawataa lootaade, yo woɗɗito kala kon ko hino waɗɗina lonngal e dow makko. Haray ɗum ɗon woni ko ɓe tindinani en ɗoo. On tigi, si tawii o anndi o waawataa lootorde ɗan ndiyan ɓuuɓuɗan ɗon, yo ndaaru dey ko o wulnirta ɗan kon, o hebla fow haa moƴƴa, o annda ɗoo dey waawoyay lootaade, si tawii on janaaba ɗoo waɗɗike mo, si tawii o yana e janaaba on. Haray on tigi yahtatu li diinihi, yo woɗɗito. Si non, si tawii innugol haray hino harmi fes, wala yajuuzu, haray ɗum ɗon on no gasa no hatonjini e dalilji goo ɓurɗi kirɗude ko ɓe wowlata wondema ko ɓay on tigi o waawataa lootaade ɗum, haray no hatonjini e dalilji goo mahiiɗi e dow binndi shari'a ɗin. Awa haray ko ɗum ɗoo woni ko ɓe tindinani en kon, dagantaako on tigi nde o ɓadotoo ɓeyngu makko, si o alaa ndiyan ɗan o lootora, maa ɗum hara ndiyan ɗan hino ɓuuɓi. Kono non, si tawii o lorroray woɗɗitagol ɓeyngu makko ngol, ɓe inna ɗon haray himo newnana ɗum tigi. Sabu non, si o accii ɗon, hino waawi mo naadude e ko harmi. Ɓe maaki, si tawii ko hoyɗitiiɗo non, on ɗoo wanaa kanko jogitii hoore makko. Ɗaaninooɗo hoyɗitike, on tigi en innataa himo haɗaa hoyɗitagol ngol, sabu non wanaa kanko jogii ɗum ɗon. Haray hino sella ka on tigi yaha taamoyo, si tawii ndiyan ɗan o huli ɗan, ɗan tantinay mo hay huunde, bakkaatu haray fawaaki mo no ɓe jantori ɗoo non. Wallahu ta'ala a'lam.